Bienvenidos a Mi Mundo Curioso. El elefante es el animal terrestre más grande y también uno de los más tiernos. Los bebés nacen después de casi 2 años en la panza y pesan más de 100 kilos. Viven en manadas, dirigidas por una elefanta sabia. Todos se cuidan mucho. Su trompa es como una super herramienta. Comen, beben y hasta juegan con ella. Los elefantes están en peligro, pero si los cuidamos, seguiremos disfrutando de estos gigantes buenos. El próximo animalito ya te está esperando. Seguime, dale corazón y no te lo pierdas.